Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpong ni kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăp ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi mơdah seng pring mơguah lơ 22 blan 7 thun 2022. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi mông anai kâo kiăng pơr đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih hrup anŭn mơ̆n tơlơi phrâo hiam kơ kâo mă ră anai, laih hmâo sa čô mơnuih, ƀiădah dŏ pơ čar Mi, ƀiădah hmâo dua klâo blan mơ̆ng anai ñu đuaĭ glaĭ pơ Việt Nam laih dŏ pơ anai. Samơ̆ dơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ñu dŏ lăm sang pơpŭ ană čư̆, laih ñu mă bruă ơi khua kơ kơsor. Laih hlăk mông ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ tơlơi tơnap tap đuaĭ čar Kur. Laih pơit nao anăn kơ pơ ƀing ñu wơ̆t kâo pô ăt hrup anŭn mơ̆n. Ƀiădah hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo dua blan gao, ƀiădah ñu hmâo mă bruă tah hrŏm wĭt hăng sang pơpŭ ană čư̆, laih anŭn ñu păt glaĭ pơ čar Việt Nam, yua dah ñu dŏ pơ anai. Samơ̆ kơplah mông ñu đuaĭ nao, ta glaĭ pơ Việt Nam, ƀiădah dŏ pơ anai. Mông anŭn, ƀiădah anŭn hmâo ƀing kơnuk kơna Yuan klin, laih anŭn mă ñu ba nao pơ să, laih thu passport kơ ƀing ñu. Ƀiădah anŭn kâo hmâo mă, laih anŭn tơlơi phrâo hiam anai, yua arăng laĭ pơthâo kơ kâo. Samơ̆ mông anŭn kâo pơr đĭ, laih anŭn hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah hăng tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta, ƀiădah ta pơmĭn lĕ hơkrŭ, hơkrŭ sĭt met wa ayŏng adơi. Thâo tah ƀiădah anŭn hơkrŭ jing păt glaĭ pơ Việt Nam dŏ pơ anai. Hrup anŭn mơ̆n, mông gơmơi dŏ pơ čar Kur adih, ƀiădah anŭn kiăng pơit nao anăn pơ sang pơpŭ ană čư̆, samơ̆ ƀing gơmơi ăt pơit nao anăn pơ ñu mơ̆n. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ñu kiăng plư̆ glaĭ kơ kâo, ƀiădah anŭn ñu tơ iâu lawyer, ƀiădah anŭn luật sư pơ čar Mi adih, kiăng ngă kơ kâo pơ UN, ƀiădah anŭn ngă kơ kâo mơ̆ng čar Thái anai. Hrup anŭn mơ̆n mông anai rơkâo ƀing ta krăp hmư̆ rơđah hloh dơ̆ng bruă kâo kiăng ră ruai. Hăng hrup anŭn met wa ayŏng adơi kơplah mông klăm tăm brơi 7 mông, kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam mơ̆ng ayŏng Kpă Hung, ñu hmâo iâu rai kơ kâo, yua dah mơ̆ng pơ Mi adih, laih anăn ñu Rơčăm Đen, hăng anăn pơ pơkŏn, laih wa ñu, jing ñu pô anai, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ñu mă bruă hlăm sang pit, laih anŭn sang pơpŭ ană čư̆. Ơ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă ñu laĭ nao pơ ayŏng Kpă Hung, ñu laĭ ayŏng Kpă Hung, pô hlơi pô hiăp kơ kâo, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo amăng video anŭn, ñu laĭ kơ kâo glaĭ pơ Việt Nam, laih anŭn dŏ pơ anai, yua kơ pơ anai, laih djai kơ drơi pô, laih anŭn hrup anŭn mơ̆n, tơdah arăng taih, tơdah arăng amăng, tơdah arăng peng hnua, tơdah Yuan pơdjai, ai kâo wĕ hơget djơ̆ pơ ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng ta ƀuh kơ abih bang bruă, laih tui anŭn mơ̆n, ƀing ñu yơh, kiăng ƀing ta hơkrŭ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih hiăp tui anai kiăng ană ƀôn sang ta gir. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀing ñu plư̆ lui ta dơ̆ng yơh met wa ayŏng adơi. Yua kơ pơ anai, laih păt glaĭ dŏ pơ anai pơ sang adih, hăng tui anŭn mơ̆n, laih mông anai, laih anŭn kiăng ngă tơdruă kơ ƀing ta dơ̆ng. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ñu laĭ pơ ayŏng Kpă Hung dơ̆ng tui anai. Ñu laĭ, hlơi pô hiăp kâo adih, laih anŭn laĭ brơi ñu răng, sa hrơi kâo kiăng iâu luật sư, laih anŭn kiăng ngă bruă kơ ƀing ñu. Laih anŭn dơ̆ng ñu laĭ, laih bruă kơ kâo, ai kâo wĕ, tơdah anŭn kiaŏ tui nhân quyền kâo, laih hăng hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, kâo ƀuh bruă anai, ngă ƀu djơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua hơget hiư̆m pă bruă kơ ƀing ta ngă lĕ met wa ayŏng adơi. Bơ lĕ ta dŏ pơmĭn lĕ pơ Mi mă bruă kơjăp. Samơ̆ đŭt nuč ñu, lĕ pơ Mi dơ̆ng lĕ tĭ plư̆ lui ta dơ̆ng. Lĕ pơ Mi dơ̆ng lĕ thuê luật sư dơ̆ng tĭ mă krư̆ kơ ta dơ̆ng. Lĕ pơ Mi dơ̆ng lĕ kiăng thuê luật sư dơ̆ng kiăng pơdjai kơ ta pơ anai dơ̆ng. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Hlăk kơ ơi khua kơ kơsor. Ƀiădah anŭn pô ƀing ñu mơ̆n mă bruă dŏ jĕ sang jơnum, laih sang pơpŭ ană čư̆. Samơ̆ mông anai ƀing ñu mơ̆ tơmăn plư̆ glaĭ kơ ta met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă ƀing ih ƀuh. Ơ anai yơh, ƀiădah anŭn tơlơi rŭng răng prŏng kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn ta hmâo hil bruă ơi khua kơ kơsor. Ta kŏn hil lĕ ƀing pô hlơi mă bruă. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ñu ră anai. Laih anŭn tơdah ta pơr kơ Yuan klin ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn pơr Yuan klin ngă sat kơ ƀing ñu, yua ta kơdŏng gah ñu lĕ. Djơ̆ mơ̆n hă, ta lĕ anŭn ta pơr sat kơ ñu hă. Ƀu djơ̆ mơ̆n hă, ta hơtŏh tơlŏm kơ ñu, kiăng ñu djai hă. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi ih pơmĭn. Hrup anŭn mơ̆n, wa ñu ră anai, kâo ƀuh hăng tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ñu lĕ kiăng tĭ mă thuê luật sư, laih anŭn kiăng rai bŏp kơ kâo, kiăng ban kâo pơ khôt, kiăng phat kơđi hrŏm hơbĭt kơ ƀing ñu. Tơ mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yua dah kâo pơr anai, ƀu djơ̆ kâo pơr brơi kơ ƀing ñu hmư̆ ôh, kâo pơr kŏn pơr pô hlơi lĕ mơ̆n. Yua kơ bruă ƀu djơ̆, yua anŭn ta tĕk nao kơ bruă kơ anăn kơ ƀing ñu. Tơdah ƀing ñu mă bruă djơ̆, hiư̆m pă ta tĕk nao mơ̆n anăn ƀing ñu met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu mơ̆n lĕ hơkrŭ, ƀing ñu mơ̆n lĕ ƀu kiăng Yuan. Samơ̆ kơ tĭng nao ta ră nao ră rai hiư̆m ƀu dưi wa ơi Ma Blet lĕ. Yua hơget lĕ, Pơ lĕ wa ơi Yuan lĕ, ta đuaĭ kơ Yuan, leh mơ̆ng Việt Nam dih, ta khăp kơ Yuan dơ̆ng. Ta lui kơ Yuan, ta dŏ kơ Yuan dơ̆ng. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo, hlơi lĕ kiăng klah mơ̆ng Yuan lĕ, pơ lĕ ƀing hơkrŭ. Pơ ƀing hơkrŭ lĕ, hlơi lĕ kiăng mă lui hĭ nao gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam lĕ, pơ lĕ ƀing đaŏ Đêga. Tơma mông anai, ta pơruai brơi hăng tơlơi pơhiăp kơ ta, brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng đĭ ai, kiăng đĭ kiar tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, kiăng kơtưn nao pơ anăp dih. Samơ̆ ƀing ñu hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ñu ba nao ta amăng drơi leh, samơ̆ mông anai ñu tơbiă pơ čar tač rơngiao, leh ñu kiăng krư̆ lui kơ ƀing ta, dŏ lăm sang mơnă sang krư̆, ñu krư̆ lui kơ ƀing ta amăng drơi. Hrup anŭn mơ̆n, ơ wa, ƀiădah wa Ñu ah, mông anai kâo pơtă glaĭ kơ ih, ƀiădah kâo pơr ih hlâo dih lĕ, yua dah kâo lăng ih tŭ tơlơi tơnap tap, ƀiădah anŭn ƀôn ană ƀôn sang lĕ pơthâo brơi kơ kâo. Samơ̆ mông anai kâo thâo ih điều tra pô hlơi dŏ ƀơi ană ƀôn sang, ƀiădah anŭn kiăng mă kơ ñu, ƀiădah anŭn kiăng ih mă bruă hiư̆m pă kâo ƀu thâo ôh, ih mă bruă hrŏm pơlih hă, ƀiădah anŭn hiư̆m pă pơ Việt Nam dih kâo kŏn thâo lĕ. Samơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih, gơmơi čih anăn pơit nao kơ ƀing ih, samơ̆ pơpă anăn gơmơi ƀing ih ba nao. Samơ̆ tal dua dơ̆ng, ƀing ih leh anŭn mă bruă sang Ơi Adai lăm sang pơpŭ ană čư̆. Samơ̆ mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih gơmơi hmư̆ ư anăn ih. Samơ̆ đŭt nuč ñu ih lĕ pơphun kha, leh mă bruă hla čao, leh kơ ană ƀôn sang čih anăn leh pơit kơ ih. Samơ̆ đŭt nuč ñu ih đuaĭ glaĭ pơ Việt Nam dŏ pơ anai. Hiư̆m pă bruă kơ ƀing ih mĭn. Mông anai, ƀiădah anŭn kâo pơr kâo hmâo hil kơ ƀing ih ôh. Samơ̆ kâo pơr kâo kiăng ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Tơdah ƀing ta truh pơ Mi, ƀing hơkrŭ đưm đă đă hlâo dih glaĭ, leh anŭn glaĭ djai, glaĭ djai mơak mă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Leh rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ƀiădah kâo dŏ pơ čar Thái, tơlơi pơr kâo anai, tơdah tơlơi pơčeh kâo, tơlơi pơhiăp kâo, hăng tơlơi soh kâo ngă, anŭn lĕ Ơi Adai ñu thâo. Ƀiădah anŭn pô hlơi ñu hiăp ñu thâo. Việt Nam hră anai ñu kiăng pơdjai kâo, kâo lĕ pơthâo kơ ih hrup anŭn. Ƀiădah mông anai dơ̆ng ih kiăng iâu luật sư, lawyer, leh anŭn ih kiăng ngă kơ kâo mơ̆n. Huă ôh, ih rai bĕ. Luật sư, luật sư kâo kiăng pơp. Leh anŭn UN quốc tế, Geneva, Geneva kâo kiăng pơp. Leh anŭn pơpă tŏ trư mă ƀing Việt Nam. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai, kâo kiăng ră pơthâo kơ ƀing ih. Samơ̆ Việt Nam, ƀiădah khua mua ñu kâo ăt laĭ mơ̆n. Yua kơ tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆. Yua ñu pơdjai sang anŏ kâo. Yua ñu pơdjai ơi yă kâo. Yua ñu mă lŏn tơnah kâo. Tơdah ih hmâo mơkia ih thâo hluh. Tơdah ih hmâo akŏ ih pơmĭn. Tơdah ih hmâo glô ih pơmĭn. Mông anai kâo ƀu hmâo huĭ pô hlơi dơ̆ng tah. Kâo nao mơ̆ng tơlan djai leh. Kâo djai leh kâo lui. Samơ̆ pơpă anih anŏ kâo djai leh, djai čuh lui dơr lui tơmăn kâo ƀu huĭ dơ̆ng tah. Yua hơget lĕ, tŭm ană tơlơi kâo pơhiăp anai, tơdah ih ba nao kâo khot quốc tế, kâo ăt tŏ ư. Yua kiăng khot quốc tế, kâo kiăng kâo tuah khot quốc tế ră anai. Samơ̆ tơdah ih kiăng hmâo lawyer kơ ih rai pơp kâo, ôkê. Kâo tui pơp, hlâo hloh kâo pơp, kâo ăt pơit mơ̆n hră nao pơ UN. Bruă kơ ƀing ih ngă, ƀing ih hăm yua kơ kâo ră anai. Tơdah lĕ bruă kơ ƀing ta hmâo liên quan ôh, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo, ôkê, kâo hmâo hiăp kơ hơget ôh. Samơ̆ mơi dŏ čar Kur 2015, 2016, leh truh 2017, mơi čih anăn anăn leh pơit pơ sang pô ană čư̆. Leh anŭn mơi pơmĭn, ƀing ih mă bruă djơ̆, mă bruă hiam. Hlơi pơit ƀing gơmơi, ƀiădah anŭn ih thâo krăn leh, sa hrơi tơdơi kâo či laĭ rơđah brơi kơ ih. Mông kâo pơp ih, ih pơp kâo ƀơi khot, kâo či laĭ rơđah brơi kơ ih. Hơget bruă ih ngă, leh hơget mơi čih anăn nao pơ ƀing ih. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, tui kâo pô pran jua kâo. Kâo khăp kơ ƀing ih, yua anŭn kâo pơr kâo pơdơ̆ng ih hla kơ ƀing ta. Leh anŭn yua kâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, yua anŭn kâo iâu pơthưr, leh anŭn kiăng đaŏ kơ Ơi Adai. Kâo ƀu tŏ ư yua kơ Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Ñu iâu kâo, kâo nao sang hră ñu iâu kơ dân tộc thiểu số. Kâo nao pơ anih anŏ anai, ñu phân biệt đối xử, ih thâo mơ̆ ñu phân biệt đối xử. Ñu iâu ta ngu ñu con bò, ngu ñu con chó, ngu ñu tơ anai tơ adih, ih thâo mơ̆. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai kâo pơhiăp brơi kơ ih, kiăng thâo hluh, leh abih bang bruă, ih dŏ pơ čar Mi, ih ăt, ih ƀơ̆ng tơnơ̆ng huă tơnap, ih glaĭ dŏ pơ anai Việt Nam, ih tui hluai ih bruă anŭn. Samơ̆ mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă đă hlâo dih, ih mă bruă leh lăm sang pô ană čư̆, anăn kơ ƀing mơi dŏ lăm čar Kur, ƀiădah ih thâo mơ̆, ƀiădah mơi pơit kơ ƀing ih, samơ̆ pơpă anăn kơ mơi. Hrup anŭn mơ̆n, ih hmâo ƀuh, leh anŭn matra đưm đă đă hlâo dih. Ih ƀuh mơ̆n, lĕ pơit kơ anăn nao pơ matra, matra. Leh sut đŭt nuč ñu, arăng tuah glaĭ ƀu thâo ƀuh hiư̆m pă. Hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Gơmơi dŏ, ƀiădah anŭn dŏ Việt Nam dih, ih thâo mơ̆ kơpă kloh, djai ƀing công an blah akŏ, ai kâo pô dŏ djai mơ̆ng sang krư̆ Phú Yên Xuân Phước. Kâo pô nao mă tơlang. Samơ̆ hiư̆m pă ih pơmĭn. Ih pơmĭn sa čô mơnuih djai đôč đač hă, hơdah lĕ djai nao ngă hơget. Tui anŭn, tơdah ƀing ih ƀu mă bruă, tơdah ƀing ih anŭn dŏ ñăt kret, ƀing ih anăm čuh ôh tơdruă, ƀing ih ƀu lăng tơlơi soh Việt Nam, brơi ƀing ih pioh lui bĕ, brơi arăng pơkŏn ngă. Tơdah ƀing ih ƀu ngă, brơi arăng pơkŏn ngă. Gơmơi dŏ pơ čar Thái, kâo thâo, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih ƀu djơ̆ pô hlơi ôh, kơnơ̆ng Yuan ñu ƀu thâo ngă kơ ƀing gơmơi. Ƀiădah ƀing Jrai, Ƀing Rơđê, ƀing Bahnar, ƀing Hơdrung, laih anŭn kiăng ngă kơ mơi dŏ kơđông pơ čar Kur, kơđông pơ čar Thái, kơđông pơ čar pă pă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ƀing ta pơčut kơ Yuan kiăng ngă tơnap kơ tơdruă kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng tơlơi tui anŭn, samơ̆ mông anai kâo bơni kơ ih, ih hmâo thâo hluh kơ bruă anŭn. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng mông anai, biă dah anŭn hla sum group mơi, biă dah anŭn kâo pioh đĭ, ƀu djơ̆ ƀu ană kĕ phĭ ruă tai kơ ƀing ih ôh yơh. Bruă kơ kâo ngă ai kâo. Bruă kơ ƀing mơi dŏ pơ čar Thái, biă dah mơi pơr, wơ̆t hăng gah ană kênh Dak Lak, wơ̆t hăng gah Tông Krong Bahnar, wơ̆t hăng gah ană Jrai Free News, laih kơ abih bang kơ mơi, mơi kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang. Mơi kiăng ba ană tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh mơi kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh mơi kiăng plư̆ plang kơ ană ƀôn sang hrup kơ ƀing ih. Hrup anŭn mơi anai mơi biă dah mơi pioh tơlơi hơdip kơ mơi pơr đĭ, biă dah anŭn kiăng ƀing čar kwar ñu thâo biă. Ih ƀing ih dŏ pơ čar Mi čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Tŏ mơ̆ng 2001 truh pơ 2020, 2022 anai. Hiư̆m pă tơlơi mă bruă kơ ƀing ih. Biă dah tơlơi pơhiăp kơ ƀing ih. Ô, hrup anŭn mơ̆n. Yua dah ƀing ih hor dŏ pơ čar Mi, laih anŭn iâu ană ƀôn sang ur krao, laih iâu ană ƀôn sang kiăng gir đaŏ, laih anŭn Yuan taih mang, laih Yuan krư̆ kơđăl. Samơ̆ đŭt nuč ƀing ih hao păt glaĭ dŏ Việt Nam, dŏ bơnai Việt Nam, laih ngă tui anai ngă tui adih hrup anŭn ih mă bruă. Yua anŭn ih ƀu lăng glaĭ ană ƀôn sang. Ƀôn sang djai ƀôn sang krư̆ ih kŏn lăng. Ƀôn sang djai taih mang arăng kŏn lăng. Laih ƀôn sang tŭ tơlơi tơnap tap djai mơ̆ng glai klô ih kŏn lăng. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n yua kơ mông anai ih kiăng. Tơma tơdah kâo pơhiăp tui anai, ih thuê lawyer, thuê UN tơmăn kâo ƀu huĭ ôh. Yua hơget lĕ, tơlơi hơdip kâo nao mơ̆ng tơlơi djai laih. Biă dah kâo rơbat hrŏm tơlơi djai laih. Ai kâo djai laih, amĭ ama ơi yă kâo djai laih, ih thâo mơ̆. Ơi kâo ngă tơhan Prăng, ơi kâo ngă tơhan Mi, wa kâo ngă tơhan Mi, wa kâo ngă tơhan Prăng, ama kâo ngă tơhan Cộng Hòa, nŏng kâo ngă tổng cộng tơhan Cộng Hòa, djai pơ čư̆ Jrai adih, laih anŭn amĭ kâo ngă cách mạng. Abih bang laih anŭn sang anŏ kâo ngă kơ pơdjai brơi kơ Mi, kơ Prăng, kơ Cộng Hòa, kơ Việt Nam. Samơ̆ lŏn čar kơ kâo luč mơ̆, laih anŭn ơi yă kơ kâo djai mơ̆, ih thâo krăn mơ̆ pơtao Jrai, hiư̆m pă lĕ. Hlơi đưm đă ră hlâo adih, thời bao cấp ƀing arăng hrăm tơlơi Jrai. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing kâo ƀu thâo met wa ayŏng adơi hŏ. Samơ̆ rup anai, kâo hiăp kơ war čăm đen. Brơi ƀing ih thâo hluh, bruă hơget kâo pơhiăp ră anai. Ƀu djơ̆ kâo hil kơ ih ôh, kâo djru kơ ih, yua anŭn kâo pơhiăp đĭ, laih kâo pơhiăp đĭ kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mơ̆ tŏ tui dơ̆ng, rup anŭn mơ̆n tơdah ih thâo hluh kơ bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ih tha laih, ih brơi ih pơjưh, laih anŭn ih dŏ pĭt ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, laih đưm đĭ teh kruă ih, laih ngui tơdra ih, čơ bơnai ih, yua ngui pơ ia rơsĭ, ngui pơ ƀing, ngui pơ anai adih, anŭn bruă kơ ih pô. Samơ̆ arăng ƀu hmâo laĭ ôh, samơ̆ bruă kơ ih ngă ƀu djơ̆. Ih lĕ ih hơkrŭ, laih ih mă lih kơ ƀing dŏ čar Kur, tị nạn dŏ čar Kur, ih ba nao pơ ƀing ih adih sang pô ană čư̆. Samơ̆ đŭt nuč arăng tin kơ ih biă mă, samơ̆ ih păt glaĭ pơ Việt Nam, djơ̆ mă tơlơi mă bruă kơ ih anŭn. Mông anai ih ră pơthâo. Tơdah ih pŏk luật sư, ih kiăng ngă kơ kâo. Hrup anŭn mơ̆n, hrup anŭn ƀing Việt Nam kiăng ngă kơ kâo ră anai, kiăng ngă kơ Kpă Hung ră anai, kiăng ngă kơ Y Quynh Ƀuôn Dap ră anai, kiăng ngă kơ Thuan ră anai, samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, mơi ăt ƀu huĭ met wa ayŏng adơi. Mơi ƀu djơ̆ mơi hăng pơmĭn tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih ôh. Ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ arăng yua, nao computer, laptop, Twitter, Facebook, arăng tui yua, arăng tui post kơ abih bang bruă arăng ngă amăng čar kwar ră anai. Ih ƀuh mơ̆, tơdah ƀing Ukraina ñu pơblah, biă dah anŭn ñu ƀu post đĭ ôh, hlơi pơthâo, čar pă ñu thâo kơ ih. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta ƀu post ôh, Yuan klin ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hlơi nao thâo krăn kơ ƀing ta. Biă dah abih bang bruă, hrup anŭn mơ̆n mông anai. Kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ih. Tơdah ƀing ih hil kơ mơi tơmăn, biă dah anŭn pô hlơi phun bruă, sa hrơi tơdơi, kơ mơi ăt dŏ lăng kơ ƀing ñu mă bruă mơ̆n. Mông anŭn, ih ngă bruă ƀu djơ̆, mơnơ̆ng hơget ih ngă bruă ƀu djơ̆, sa hrơi tơdơi arăng dŏ thâo krăn đôč. Samơ̆ mông anai tơdah ƀing ih ngă kơtang kơ mơi, sa hrơi tơdơi mơi ăt ngă kơtang kơ ƀing ih mơ̆n. Yua dah, biă dah anŭn Human Rights Watch ih thâo mơ̆ glaĭ. Hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Hlơi pơplư ană ƀôn sang sa hrơi tơdơi ƀing ñu či thâo krăn. Hlơi pô ngă bruă djơ̆ hă ƀu djơ̆, sa anŭn mơ̆n sa hrơi tơdơi ƀing ih či thâo. Hlơi pô kiăng pô anai pô adih, laih sa hrơi ih či thâo. Mông anai kâo hiăp tui anŭn yơh, kâo kiăng kơ ih thâo hluh, biă dah ƀu djơ̆ ôh, ih hiăp nao pơ ayŏng Kpă Hung, ih hăm yua ră kơ kâo, ih kiăng mơi luật sư, ih kiăng mă krư̆ kâo dŏ pơ čar Thái, ih kiăng mă krư̆ kâo ba nao pơ čar Việt Nam, ih kiăng trục xuất kâo, ih laĭ ƀing UN, laih anŭn ƀing čar Mi, laih mă bruă hăng ƀing Yuan, samơ̆ ôkê. Tơdah ƀing ih mŭt kơ Yuan, ƀing ih kiăng ngă kơ kâo, ôkê, rai wĕ. Kâo ăt ƀu huĭ kơ hơget ôh. Kâo nao mơ̆ng tơlơi djai kâo laĭ. Tơdah kâo dŏ pơ čar Thái, ih thâo mơ̆, ƀing Yuan klin ră anai ƀing cộng sản ñu thuê ƀing mơnuih kiăng ngă kơ kâo. Hăng ƀing dŏ pơ čar Thái, wơ̆t dŏ pơ čar pă ñu kiăng ngă kơ kâo soh sel. Samơ̆ bruă anŭn kâo ƀu huĭ ôh. Kâo tŭ tơlơi djai kơ abih bang tơlơi hơdip kơ kâo. Tơlơi hơdip kâo, ơi yă, biă dah anŏ met wa ayŏng adơi kâo krư̆. Ƀiădah ih thâo mơ̆, amăng plơi gơmơi krư̆ 12 čô. Samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi ba nao kơ mì tôm gơmơi. Ƀing gơmơi mă bruă pô hlơi. Rơbat tui ơi khua Kơk Ksor. Laih mă bruă kơ ƀing ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Samơ̆ mông anai ƀing ih ƀlŏr gơmơi. Ƀing ih lĕč gơmơi. Ƀing ih kiăng plư blang gơmơi. Ôkê, rai wĕ. Kâo ăt tŭ ư kơ abih bang bruă kơ ƀing ih ngă. Mông anai kâo hiăp brơi kơ ƀing ih hă. Brơi ƀing ih thâo bruă kơ anŭn. Samơ̆ ƀing ih laĭ tơlơi pơdjơ̆ kơ kâo. Samơ̆ bruă kơ ƀing ih ngă tơlơi soh. Tơlơi soh kơ ƀing ih ngă, yap anŭn kơ ƀing ih huĭ. Samơ̆ mông anai, tơlơi dưi kơ ƀing ih rai yơh. Tơdah ƀing ih hmâo tơlơi kơnâo, tơlơi kơnong. Samơ̆ ih yua wĕ luật sư Mi, ih yua wĕ luật sư Prăng, kâo ăt dưi yua luật sư Mi, luật sư Prăng. Samơ̆ anăm ih răng hă, tơlơi hơdip tơdah ih yua luật sư hă. Ƀing ih kiăng laĭ kâo tuh prăk tơdah ih ba nao kơ pô khot hă. Pap ñai. Ƀiădah anŭn mông ƀing ih, dưi ƀing ih anŭn, ôkê, ih dưi pơnah pơdjai kơ kâo ƀơi ană čar khot anŭn tơmăn. Ƀơi čar pă ih či ba nao kâo. Samơ̆ anăm ba kâo čar Việt Nam hă. Kâo laĭ tơpă kơ ƀing ih. Ƀiădah anŭn ih ba čar Việt Nam anai răm yơh, ƀiădah tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hăng abih bang bruă, hloh hloh ƀing ih či laĭ pơthâo lĕ. Hrup anŭn, brơi ƀing ih laĭ pơthâo kơ kâo, kâo kiăng čih hră pơit nao kơ pô hlơi kâo kiăng pơit laih anŭn djăp čar kwar. Ƀiădah anŭn pô UN či nao, ƀiădah UN Prăng, ƀiădah UN Mi, tơdah hơget, mơnơ̆ng hơget kâo thâo lĕ kâo dưi ngă yơh. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, hrup anŭn mơ̆n tơdah anŭn ih nao pơ Yuan dih bruă kơ ƀing ih anŭn. Yua dah anŭn ih klao hŏk kơdơ̆k hăng kơ kơnuk kơna Yuan lĕ bruă kơ ƀing ih. Ƀiădah mơnơ̆ng hơget ih kiăng ngă kơ kâo, ƀiădah anŭn pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơlơi ƀing ih. Samơ̆ bruă anai kâo pơr lĕ, ƀing ih hiăp ƀu djơ̆ lĕ kâo khŏm pơr. Ƀing ih kiăng iâu luật sư pơ čar Mi, ƀing ih kiăng ngă kơ ƀing mơnuih tị nạn lĕ kâo pơr. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ, Yuan lĕ hăm yua, hăm yua về nhân quyền. Ƀiădah thực tế ñu kâo đấu tranh về nhân quyền, ƀu djơ̆ kâo đấu tranh mơnơ̆ng hơget ôh. Samơ̆ ih anŭn lĕ, ih hăm yua kơ mơi ră anai. Ƀiădah ih kiăng mŭt nao lawyer, ih kiăng mă lawyer mơ̆ng čar Mi dih, kiăng pơtrŭt nao kơnuk kơna UN, ƀiădah anŭn kơnuk kơna pơpă, kiăng pơrăm prai hĭ tơlơi hơdip kơ mơi. Ôkê, tơlơi ƀing ih, mông anai kâo hiăp brơi kơ ƀing ih thâo hrup anŭn. Ƀiădah hlơi pơdŏ čar Mi, đưm đă hlă hlâo dih, ƀiădah anŭn kâo hmâo mơ̆n kâo ƀuh mơ̆n, ƀiădah ƀing ană arăng comment, ƀiădah tơlơi ƀu geh găl. Samơ̆ bruă anŭn huă tơlơi comment. Samơ̆ mông anai tơlơi hăm yua kơ ih, ƀiădah anŭn ih hăm yua nao pơ ayŏng Kpă Hung, yă Kpă Hung cung cấp brơi kâo. Laih mông anai ih điều tra, điều tra kơ bruă anŭn. Samơ̆ hlâo dih, kâo hmâo post laih video kơ Ama Tra, yua dah kơ abih bang bruă, laih anŭn ăt tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆ mơ̆n. Yua hăng hrup anŭn, tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆ anŭn kơ abih bang bruă, laih anŭn hmâo rơgao laih kơ pioh mơ̆n anŭn. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, bruă anŭn lĕ bruă kơ ƀing ñu, ƀu djơ̆ bruă kơ kâo. Samơ̆ bruă kơ ră anai anŭn lĕ, ih ƀiădah anŭn ih glaĭ Việt Nam, ƀiădah bruă anŭn lĕ bruă kơ ih. Samơ̆ Yuan ñu taih ih lĕ hmâo liên quan pơ kâo laih. Yua dah anŭn hmâo thông tin hơget kâo pơr đĭ lĕ, arăng kiăng pơr kâo pơr đĭ. Ƀu djơ̆ kâo hil kơ ƀing ih ôh, kâo kiăng ƀing ta đĭ ai, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh khăp tơdruă, ƀing ta mă bruă hơkrŭ sĭt, samơ̆ ƀu djơ̆ kâo kiăng mă bruă hơkrŭ ƀlŏr. Laih ană plơi pô djai, pô ta dŏ pơ čar Mi pô mơak. Hrup anŭn ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta thâo hluh, mông anai, kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ ih. Tơdah ƀing ih hil kâo tơmăn, ƀing ih nao yua luật sư, ih yua lawyer, ih rơbăp kâo pơ čar Thái, ƀiădah čar Kur, ƀiădah anŭn, pơ čar America, ƀing ih tơmăn, kâo hŏk kơdơ̆k yua kơ tơlơi anŭn, kâo kiăng bưp lawyer, sĭt nik kâo kiăng bưp lawyer. Tui anŭn mơ̆n ih trình bày mơ̆n, ih trình bày, sua kâo ƀu thâo ôh, ih yua prăk hă, ih yua anŭn tơdah ih hmâo tơlơi kơnâo, ih yua thuê luật sư, laih ih tui bưp kâo, laih anŭn tăm tơ̆ tăm kơnar anŭn lĕ tơlơi tŭ ư, ƀiădah anŭn kâo pơmĭn kơ ih, ƀiădah anŭn tơ̆ pă ih tơlơi kơnâo kơ ih. Samơ̆ tơdah ih črŏk nao kơ prăk kiăng arăng pơrăm lĕ tơlơi hơdip kâo, ih črŏk nao kơ prăk kiăng arăng pơrăm lĕ abih bang bruă, laih ƀiădah anŭn kâo pô tơlơi hơdip kâo dŏ lăm tơlơi tơnap tap anai tơlơi ƀing ih mơ̆n. Yua dah kâo kơnang kơ Ơi Adai, kâo hmâo kơnang kơ ană mơnuih. Yua hrup anŭn mơ̆n, dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, kâo pơmĭn kơ ih hiam, kâo pơmĭn kơ ih klă. Yua hrup anŭn mơi đuaĭ, rơnŭk mơi đuaĭ pơ čar Kur, mơi čih anăn mơi pơit nao wa ñu, wa ñu mơi thâo krăn biă mă wa ñu. Mơi pơmĭn lĕ wa ñu sĭt, wa ñu mă bruă klă, wa ñu mă bruă hiam, wa ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, wa ñu thâo krŭp čông kơ ană plơi pla đuaĭ mơ̆ng tơlơi tơnap tap, ƀlŏng pơngăt ngot ning. Samơ̆ đŭt nuč ñu tơ̆ng wa ñu tơ̆ng kiăng mă luật sư kiăng pơdjai glaĭ ƀing pô đuaĭ tơ̆ng. Hrup anŭn mơ̆n ih lăng glaĭ bĕ tơlơi hơdip kơ ih. Ƀiădah ih ngă hơget mơnơ̆ng hơget ih ngă tơlơi ƀing ih mông anai. Kâo sẵn sàng kâo tui kiăng bưp luật sư kơ ih kiăng rai. Huă ôh, huă hơget ôh, kâo ăt tui mơ̆n, kâo bruă hơget kâo ngă tơdah ih bảo lãnh kâo nao pơ čar Mi lĕ ih ba kâo pơkhôt krư̆ 10 thŭn, 20 thŭn tơdah tui ih anŭn kâo ôkê mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă ră anai kâo dŏ čang rơmang, laih anŭn ih iâu luật sư bưp kâo. Samơ̆ abih bang kâo laĭ sa sa tơdua, kâo hmâo anŭn ôh, biă mă ră anai. Kâo ƀu huĭ ôh, tơdah kâo djai lĕ kâo djai lui. Kơ abih bang bruă anŭn, biă dah tơlơi hơdip kâo, ơi amĭ ama kâo ƀă tui anai laih. Ơi yă laih anŭn Ơi Adai pơjing kâo tui anai laih. Tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi ƀlŏng pơngăt, tŭ tơlơi rơngot ning. Laih anŭn ană ƀôn sang kâo dŏ hơdip amăng tơlơi arăng tŭ juă, arăng taih amăng, yua hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Samơ̆ mông anai, kâo dŏ lăm čar kơnuk kơna Ƀiădah anŭn čar Thái, čar Kur kâo abih bang laih. Laih anŭn tơlơi hơdip kâo, tơdah ƀing ih pơdjai kâo tơ anai, kâo pơdjai tơ anai, kâo tơ anŭn laih tơlơi hơdip kâo. Samơ̆ bruă hơget kâo hiăp, kâo hmâo pơhiăp đĭ laih. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai, kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng pô eng hmâo krăp lăng. Laih hrup anŭn mơ̆n, anăm ƀing ta mă bruă tơlơi hơkrŭ, laih anŭn anăm ƀing ta ngă tui tah ƀing ñu tăm met wa ayŏng adơi. Bruă ƀing ih nao lĕ ƀing ih nao anăm lăng ta ôh pơ klon. Tơdah mơi ngă video, mục đích mơi ngă ƀu djơ̆ mơi čăm ƀuah kơ ƀing ih ôh. Mơi ngă kiăng ƀing ta thâo hluh, mơi ngă kiăng ƀing ta thâo mĭn, mơi mă ngă kiăng ƀing ta kiăng đĭ ai đĭ kyar tui met wa ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ôh ta ngă laih anŭn ta ƀu pơdăng đĭ ôh hăng tơlơi Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih ƀuh mơ̆, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, hiư̆m pă hmâo mơ̆ mơnuih hiăp, ƀiădah tui anai tui adih. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ mơi pioh pran jua kơ ƀe. Kiăng ngă, laih kiăng pơdŏng đĭ tơlơi hiăp, brơi kơ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀing ih ôh, djăp čar kwar ñu thâo krăn kơ phung Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai hrup anŭn met wa ayŏng adơi hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi mơguah anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng, laih bơni lu ƀing ih hmâo krăp lăng.